Pangnin ami sangkaya presidente a Pilipinas, a sabap ko aya maana niyan na so bantogan na ibebegay reka o Allah ka ska i dato ami sii sangkaya Pilipinas, na sagit iyan a giyangkaya BARMM government na inibegay ngka sii ko manga Muslim. Na o khapakay na giyangkaya Marawi na aya den a pakatandingan angka on a miyasowasowa ini sa city a Marawi na so den so manga aya maana na member of parliament sii sa giyangkaya opama na BARMM a siran den i maka-refer ko ingd iran a manga Muslim sa aya maana na pakambalingan angka a giyangkaya pakakapot reka on sa owad a pirak iyo na ogop niyo sii ko manga bakwit ka insha Allah na kisanar kami den a manga Muslim sa Mindanao. Aya sabap iyan na o masakit rekano na mas lagid rekami a masakit, kagiya so manga Muslim na magariari a so gedam iran na aya maana na gedaman. So kababaloy ngka a presidente sa Pilipinas, Mister Rodrigo Roa Duterte, a kababantogan a presidente. Na go pangnin ami reka pen a giyangkaya BARMM na giya den so aya maana na poonan o aya maana na kapakambayabaya o manga bangsamoro a manga Muslim sii sangkaya Mindanao. Aya den a minggobyerno ami a taroto na aya so agama ami a agama Islam. A giyoto i sabap a kiyanjihad ami a mapakatindeg ami so pandi ami a pandi o manga Muslim, kena o ba on ped so manga Kristiyan a miyaaloy aken sa mona a so manga agama iran, so agama niyo na agama niyo den, na so agama mi na agama mi, na so agama mi na osong kano ko agama iyan na tarimaan ami sekano, ogaid na di kami pekasong ko agama niyo. Katawan ami a kena ba ribat so tindeg iyo, ogaid na ipipikiran iyo na isa a toon. Na go miyaaloy ngka pen a iptekbir ka so Allahu Akbar, na da a Kristiyan, da a Muslim ka palaya ka den o Allahu Ta'ala, na aya bontal iyan na so manga Muslim na began ka kiran so kapakambayabaya. Na so mambo so Kristiyan na da piya pen da a khagaga ami na mibebegay rekano so kapakambayabaya. Ka da nan paliyogaten o Allah o ba so agama o taw na so da ngka on, ka sadn sa agama o taw na agama iran a importante na da a toon a pengaden inonta bo so Allah.